Nah ini ya sobat bedilers, buat kalian yang lagi cari unit dengan konsumsi angin irit, kalian bisa pilih unit Bocap F-Ecron seperti ini ya. Nah ini sangat cakep sekali ya sobat bedilers. Untuk unit ini pastinya pengerjaannya sudah full CNC, jadi dijamin lebih rapi dan juga lebih presisi ya. Untuk tabungnya memakai tabung Jenong Taiwan yang 500 cc. Nah kalian bisa dapetin unit ini di harga cuma Rp3.850.000 saja. Di harga segitu nanti kalian sudah mendapatkan kelengkapan full set, ada teleskop 39x40, ada pompa 3 stick dan juga bonus kelengkapan yang lainnya. Nah jadi buat kalian jangan sampai kehabisan unit ini karena stoknya sangat terbatas ya. Buat kalian yang berminat bisa langsung aja hubungi WA CC yang ada di atas.